Svæðið yfir Sæbrautarstokk er kjörið undir íbúðir og þjónustu í góðum tengslum við kjarnastöð borgarlínunar. Hér er svæðið í stærra samhengi. Vogahverfið, Suðurlandsbraut, Vogabyggðin og Árósar Elliðaárinnar. Og hér er Sæbrautarstokkurinn. Þetta er svæðið sem afmarkar okkar tillögu. Hér má sjá nýju byggðina, íbúðir og þjónustuhúsnæði, græn svæði, þar með talin, almenningsgarðar og torg. Kjarnastöð borgarlínu við gatnamót Suðurlandsbrautar og hins nýja Dugguvogar og þaðan eru lagðir göngu- og hjólastígar sem tengjast svæðinu. Blái liturinn sýnir atvinnu og þjónustustarfsemi við kjarnastöðina á Vogatorgi. Guli liturinn sýnir íbúðabyggð með þjónustustarfsemi á jarðhæðum. Vogahverfið sýnt í rauðum lit. Hér komið frá Suðurlandsbraut að Vogatorginu miðsvæðis í nýju byggðinni. Hér horft frá Vogatorginu til norðurs eftir hinum nýja Dugguvogi sem lífað nýju byggðarinnar með verslunum, þjónustu og íbúðum. Frá Vogatorgi liggja göngu og hjólastígar almenningsgarða og torg íbúðabyggðarinnar. Vindum okkur næst í greiningar nýju byggðarinnar. Hér yfirsýn yfir svæðið og næsta nágrenni. Blái liturinn táknar atvinnu og þjónustuhúsnæði og guli liturinn táknar íbúðir. Þessi greining sýnir flæði sólarljós byggðina. Þessi greining sýnir hlutfall dagsbirtu og skuggavarp. Hér má sjá greiningu á vindstrengjum í algengustu vindáttunum. Og hér niðurstaða þeirrar greiningar. Í lokinu greining á áhrifum umferðar. Kjarnastöð borgarlínunar við hjarta þessara nýju byggðar sem býður upp á fjölbreytt borgarlíf, þar sem samgöngumátar okkar tíma njóta forgangs.